Hakuna matata, my country people. I throw wuna big, big salute for outside there. You fit call me Michael, call me Kongosa man. This morning time, e don bad for Jakiri. Now wey I dey knack wuna tori so, e dey show say one kitu, e don dey now wey dem dey struggle, na dey wrap am for put yi for mortuary for that side. After fire wey e catch for Government Bilingual High School for that side for Jakiri, this morning time some youths dem comot go for schools dem, begin waka beat pikin dem, dey threaten pikin say make dem go back for house. Dem send kitu plenty plenty for that side, say make dem go take time for calm down the population. One gendarme man, e don already sleep straight like roller. So we dey come back for bring wuna all this story dem wey dey take side happen for that side. We go take wuna too go for that side for Batibo, for Binsi, for talk about woman for between 35 and 40 years e wan move belle. According to how doctor dey talk for there, Madam Missy, yi massa dey for that side for Yaoundé, e die for inside house tey e nearly start rotten before dem go broke house move yi die. But so we go take wuna too go for that side for Batibo for talk about this trouble wey dey go on for there. Then after, we go take wuna, show wuna road dem for Sabongari, Ntaba Road, even talk about how road dey come cut for that side wey water e flood, e don dey take side for cover people dem house dem for that side. We go take wuna too waka for small small area dem. We go take wuna too show wuna this image dem for some Ngwa people dem for inside Douala wey dey take side contribute small to say this so dem must build cultural house, for talk about how for make sure say make culture e no disappear for inside this one. After, we go Kribi, talk about trouble wey dey go on too for that side for Kribi with chapter for kongosa for that side for market and even hospital. Say this so people dem don die for hospital wey the doctor dem dey do fine fine work, but no book e no dey show say something dey happen for that side. You fit call me Michael, call me Kongosa man. As I come back, we go enter for inside tori proper proper. As I dey knack tori for wuna this afternoon so, for talk about trouble wey dey go on for that side for Jakiri, wey kitu dem don flop left and right. Army with B dem don take side so cover the whole Jakiri, for talk about some youths dem wey dey comot, dey mask their eyes dem wey you no fit take time so recognize dem, begin enter for school by school, dey flog pikin dem, dey beat pikin dem, say make dem go back for their houses. Dem send kitu dem for that side, say make dem go take side for bring down peace for that side. Now I dey knack wuna tori, some one gendarme wey comot for that side for company for Kumbo, e go down for Jakiri, dem don take side so shoot yi one bullet, no know whether na bullet or dem beat yi na beat am, wey dem don at last carry na yi die body for go down for mortuary wey trouble take side be for that side, dey struggle for today. Today wey na country Sunday for that side for Northwest, so control wetin dey take side so for go on, but we sure dey come back for we newscast for 4 o'clock for bring make wuna know thing wey don really go on for that side for Jakiri this morning time, or we go sure bring am even the image dem tomorrow. This one na image dem for the school wey e make am before this trouble. After all the series of burning of schools dem wey dey go on for that side for Northwest, Saturday night about 8:30 p.m., Government Bilingual High School e take fire as wuna take wuna two koroko eye see am so. Even though that Saturday night na serious gunshot dem, this gunshot dem dey start na for Saturday night wey kitu dem go for that side, the population dem be comot for take side make dem helep for lost the fire. If not, make e carry dem inside start fire na gunshot dem for air wey some people dem inside take side run na run before the school take side burn as wuna take wuna two koro eye see am so. All man dey wonder say, but wetin happen wey the gunshot dem wake up start fire? Est-ce que dem be see na the boy wey dey come for burn the fire, dem dey shoot dem, or na wetin happen? But no man e no sleep tey like roller that Saturday. Na only this today so one man don at last die for that side for Jakiri this morning time wuna hear. So but anyhow dey, make we just ask one madam for that side for Government Bilingual High School for Jakiri, make e tell wetin take side happen before school e burn so. 8:30 in the night, my neighbor called me and said that GBHS Jakiri is on flame. So I decided to run down to see what is happening. When I reached here, the flame was seriously on the administrative block of the GBHS Jakiri. Everything was burning down. People were there trying to carry water to quench the fire, but the fire was resisting. We struggled there, we were carrying water. Part of the administrative block, it got burned. Everything burned down. Papers, computers, everything burned down. And Thing wey dey so, Mr. Patrick, wey na DO for that side for Jakiri, wetin yi go tell we concerning this palava burning of school, even though we dey struggle for get in contact with yi this afternoon for say make e take side talk thing wey dey go on now. We never get time, but we hope say this so thing dey go better for say make Mr. Patrick really tell we wetin dey go on for that side for Jakiri. But press button, Massa Donald, make we hear thing wey e go tell for palava this burning of school for Northwest. Well, it is really unfortunate what happened in GHS Jakiri, because administration has taken enough measures, security measures, to ensure that all institutions are secured. And I think Jakiri, GHS Jakiri is one of those institutions that we've been visiting on a daily basis. And what has happened, we went and saw the scene and it was really, really disappointing. But want to think that the population has to do a lot to give us information. The neighbors who are around the institutions have something to say. The guards who were in school have something to say. And I think if all these people can gather their information and deliver to administration, we can go a long way to see what we can do to rescue this situation. Newscast for 4 o'clock, wuna take side know for thing wey dey go on for that side for Jakiri. So we continue knack wuna tori this time around. Massa Donald, press button, take we go for that side for Binsi for Batibo, wey woman for between 35 and 40 years, e take style so solo e birth certificate for that side for some kind terrible way wey no man no dey understand, wey e call yi master for that side for Yaoundé say so, oh, my belle dey bite, oh, my belle dey bite, my belle dey bite. Dem no take side know thing wey dey go on with yi belle, wey yi master now call yi mami say go for house, go see wetin dey happen with Mama Mercy for that side. Wey dem go, dem wan take side chakara am, dem discover say the phone dey ring, e no pick am, dem broke door, dem discover say e don die, wey e sleep for chair for that side for Batibo. But after wey doctor dem come for that side, come take side chook chook small injection, dem discover say dey so Mama Mercy e be dey struggle na for do wetin, for move belle before this kind thing happen. Wey all man dey wonder say wetin fit cause woman for this kind age, you know, na mama for that side wey e get na some proprietor for one of some snack for that side for Batibo, dem call am Dubai. Wetin fit cause e struggle for move belle before e allow so solo na e birth certificate so for that side for Batibo for Binsi? Any idea, don't worry, come back with that image for after so for take side talk about this wonderful Angelica wey come meet people sleep, wey don die for chair. So all man say, don't, abeg, just take side so go for before for talk about this wonderful and terrible kind thing wey woman solo e birth certificate. But thanks to doctor dem before dem go fit know say so that belle wey be dey cry am so, e don take small tablet. We continue for knack tori take side this time around. We take wuna go and this time around for Ntaba Sabongari Road. In fact, press button, young boy. Ntaba Sabongari Road, e don be na the one wey motor, when you waka for inside mud, push motor, push motor, push motor. Even for transport, carry chop for bring am for Sabongari before dem go buy am, sell am, dem go come buy am, bring am for big big town like Douala, Yaoundé, Bafoussam for take side so for supply chop for that side. Road better no just dey at all at all, wey dem dey cry say so if Minister of Public Work no even know say Ntaba people dem dey, but at least wetin mayor dem dey do? Some council dem get caterpillar, their work na for begin waka struggle see how motor dey inside valley. Bensikin sef, okada dem dey push am na push am for say make e fit take side so for waka pass for inside this one so for talk about from Ntaba to Sabongari. Some side sef, na water. Flood don take side cover some other area, while some other people dem come sidon struggle for wash clothes. Sometimes dem even face so pikin dem wey dey close school for even go for farm see. Na bridge that water, that is the bridge wey dem build, and the bridge dey na dash for tomato. For say make motor cross, e no be easy at all at all. Don't bring me the other video, make control dey take sense see how motor dey come pass na for inside serious water. All man dey come cross, pikin o, mami o, all man dey pass. See how motor dey come stand, motor stand na on top bridge so, but for on top bridge na for cross. Dem show say no, you get for pass so, stand up so, and you get for match fire. E mean say small motor, e no fit comot Ntaba go Sabongari. With chapter for flood for that side, wuna see how the inhabitants so dey see. See town dey for the other side, water don take side so cover for seka say the bridge wey dem build am, the bridge now don turn e small for that side. Dem dey even fear say for go farm, some people dey just prefer na only for shidon, and their chop dem even spoil for farm wey this water wey dey so, the flood, e really destroy. See how dem say come small small, match fire, nayo nayo. And you no fit come for that side, you one, you come take side so pass for that side, even you dey na with the four-wheel drive for 6 days so. Ntaba Sabongari Road, country people, na thing wey governor really for need for go for that side and for struggle for see say so inhabitants for that side, the population too, dem fit struggle to live for better better, because way no dey for dem at all at all. So now, est-ce que we fit take side forward am small so make control see how motor dey spread, you see the depthness, how water deep wey motor dey take side so for pass for inside. But anyway, we go surely come back sef tomorrow for newscast for 4 o'clock, so for talk about all this one dem. We comot for that side, come for that side for Aziri New Church for that side wey electric pole e fall on top taxi. Taxi man e come back yesterday Sunday, say dey so e wan come drop people dem for church. Dona, est-ce que we fit get the image for that side so for Bamenda for as the new church so wey motor do wetin, e fall, this electric pole e fall for that side so, broke taxi all my. So this palava NEO poles wey dey fall jengo. Why dem no fit start make poles dem wey na hanya? Eh? Why dem no fit make pole dem angalva for put am every day in, day out? Dem only move money, move money, say NEO, NEO, NEO. So as dem take wuna two koro eye see wey all man really complain, but dem complain dey like say so e no dey change nothing, but the poles dey still continue. Dem dey fall on top people dem head. Dem dey fall on top taxi. Last time e fall for Yaoundé, so so on top some private car. This one na Bamenda. Tomorrow e go be na Bafoussam. After tomorrow e go be na this other side. We'll show you the come back so for take time wuna know how this pole dey see the taxi man. Now for go work, e no fit work. You wan call NEO pole, dem go say so na Sunday. Let's go to work for Sunday. Eh? Wey you don do wetin, na that pole dem dey fall. But time wey the pole sef dey fall, call dem tell dem, my pole for corner house dey come fall. Dem go tell say no, no worry, day wey e go fall, that time dem go run come for that side for come take side for see how dem go arrange am. We show the come back for take time wuna know this one dey happen for that side. Donado, carry we go for that side for Kribi this time around for talk about. Carry we go for Kribi, the central hospital for that side wey trouble wake up for that side wey kongosa don dey waka outside, even authorities dem start dey call say wetin don really happen for Kribi. Say some nurse, some doctor, say e don die for Kribi. Dem carry am put am mortuary. Some woman come for born with the pikin for that side. Dem no even take care for yi. Sotey e at last die for that side wey the pikin at last so die. But doctor dem with nurse dem for that side dey say, man, na who kind news dey we dey hear so? For you go for Kribi for market for Nkormeta, na only say, oh, here na fanke more for Kribi, pikin don die. But dem say no one pikin e never sleep straight like ruler for wasapita. For register dey show say no man never die, and register dey show say so only one woman wey e come, e born pikin for that side, and the pikin comot fine. So dey doubt wusai the tori come. But Donald, make we mo hear for one of the midwife dem for that side wetin the kongosa e don cost am for dem. Bon, on a reçu ce jour-là une seule femme qui est arrivée à 18h, donc la veille de la rumeur. Elle a accouché à 18h15. Bon, nous avons dormi jusqu'au matin, nous n'avons plus eu d'accouchement. Donc, et la maman était là avec son bébé, vu que quand tu accouches, tu as droit à faire 48 heures avant de partir d'un accouchement normal. Le matin, elle était avec son bébé, elle a même pris son bébé, l'a amené à la vaccination. Parce que ici, quand tu accouches, après, tu peux faire vacciner le bébé. Si c'est un jour de vaccination, bien sûr. Mais elle Make we hear from big big doctor for that side go talk wetin really be the cause for this kind kongosa wey e dey bring down the credibility for the hospital. Opportunité d'apporter un peu l'éclaircie. En fait, ce que moi je connais du dossier, je pense que c'est depuis vendredi passé, dernier, et j'ai été interpellé par ces rumeurs, par la surveillante générale même de l'hôpital. On était dans une réunion d'évaluation quelque part. Alors elle est descendue sur les lieux, nous sommes descendus sur les lieux. Et je me suis fortement impliqué déjà pour savoir est-ce que nous avons une infirmière qui est décédée. Et dans nos archives, nous n'avons pas réalisé qu'on avait une infirmière qui est décédée dans le district. We dey come back for take side so talk, but make we just remain for that side for Kribi, land for that side for market for Nkormeta wey trouble wey dey for that side for palava the commission wey dem don take side so send am say make e go take side for do wetin, for come put am for see how dem go balance business people for that side. This morning time, all shop dem, all market dem, the whole market dey lock. Dem say dem no fit dey open. While the other brother their own shop dem dey open because dem get for be united for talk about how communauté urbaine e don allow move big big note for that side put am say so make all man e do say all work wey be go on, dem don suspend the work until this commission wey chef terre e don put am say so dem get 2 weeks for say make dem give name for all business people and for know place wey dem go put am and place wey their place be be affected. Time wey market be burn for that side, so when dem dey build market, dem dey think too say if market dey burn, how fire. J'ai trouvé le commerçant sur place. For some business people dem for that side, wetin make am before dem no open their shop dem this morning time? J'ai trouvé le commerçant sur place. Après, il y a une dame là qui s'appelle Eugénie. Elle est venue dire que tout le monde doit aller chez le délégué. Donc, à l'heure où nous sommes, tous les commerçants de dehors se trouvent chez le délégué. Est-ce qu'on les a défendus ? Non, on va aller, peut-être arriver là-bas, ils vont trouver la solution de leur position de vente, non ? Na so wuna dey hear for that side so for Kribi for talk about trouble for market for Nkolbisata. Since wey chef terre e be go for that side, dem don alert now dey move, any man dey knack yi own tori. Government delegate, e dey like say dem need to work in collaboration because government delegate e struggle for see how palava urban disorder get for disappear, but e show say this so na inside urban disorder wey e dey create am for that side. So country people, continue dey knack wuna tori this time around. Massa Donado, take we go tam for some Ngwa people dem for that side for Bonaberi wey dem be struggle hold their big big ndonga wey their fon too e be come for this. Dem say this so dem be na palava their fundraising wey dem be struggle say after the small hall wey dem get am wey dem don first build am since since, dem don struggle now for build big big hall for see how dem go fit buy make land. Now, come fit get the image for that side for Bonaberi for talk about some Ngwa people dem wey dey struggle for do their own thing. Say so at least any village wey dey for any big town, e must get the one dem call am say their own meeting place, the place wey dem fit sidon dey hold their cultural event, dey hold their ndonga men for that side for take side. Donado, come fit get the image for that side for Bonaberi for talk about how the thing take side happen for that side for Kassian so wey dey take side so manage am for do their own better better work. So Donado, na wetin take side happen for chapter for this one so for talk about this trouble wey happen? Any idea? As wuna dey see how when the evening e start for better better way, the people dem come wey time wey their fon e enter for inside, president take microphone, chakara tori say wuna come good. But wuna get for know say as we come for here so, thing wey we come na for take side say so make we put hand for inside pocket, because anything culture, we get for must support am for take side be say so make dem move am. If na 10 franc comot, because the project wey dey dey say dem get their target of 5 million. Even artists dem come for that side wey Afua come, dem come sing for dem. Dem say dem get for struggle move money wey fon even take side wetin e give kwa for people dem say the kwa wey I dey give you so na for say make you take time you go find money. Dem talk say this so e be na thing for enjoyment and enjoyment. Say this so their target wey dem be talk only say make dem find money for plot. Other president say this so I go give 20 bag cement, I go give 30 bag. Dem talk say so culture na thing wey dem no get for ever forget am, even though some Ngwa man for inside Cameroon dem be talk say so some Ngwa people dem wusai dem dey, but dem wan at least try for show say this so dem too dey dey for inside this country and dem bring out all their traditional dance dem. Anyone dance, woman dem come dance their own, man pikin dem bring their own, all man happy for that side. Say fon laugh sotey say this one na really wonderful and terrible country. Say people dem don comot for village since 10, 20 years, but you still member culture like say dem be dey na for village for that side with all the art wey dem take side so for bring am for that side wey fon too say no, this one so e really be happy and e go hope for see say this so make thing dem turn back to normal for inside country for Northwest and South so for talk about all the one dem so wey dey talk about this thing so. But any idea, Donado, make we move we hear thing wey fon for Sop Ngwa e go tell we concerning the trouble dem wey dey go on for Northwest and Southwest and wetin e dey think about culture for inside country. For any reason on earth, we come together, we do things in a very special way. I am so delighted and appreciative to God for organizing ourselves this much to raise the funds for a new hall. We want to make a hall that resembles the Star Village Sop Ngwa, and what the Douala people have done today is showing that there is some seriousness as concerning the fundraising, the beginning of it. We were going to have the plot that they are looking for and start the building already. So I am very happy. The population of Sop Ngwa, they are part of the Northwest and they are part of the crisis. Notwithstanding, I am advising my people not to be too active into it. And up to now, they have not really been that actively participating in the crisis, but they are part of the crisis. What I will instead tell the government is that if they need the English speaking, they should use them. If they don't need the English speaking, they should leave them. Because there is no way and the English speaking Cameroonians will ever be happy the way they are being treated today. They are a very active population. They want to be part of it, part of everything that is happening in Cameroon. They feel neglected and they should be used. Give them the challenges and you see them live up to it. I have asked my people to send the children to school. The children have played their part already, and today we can't continue to waste our children. Education is one of the key things for humanity. Na thing wey dey fon up Songwa that chakara tori for that side, but make we hear from their president whether e dey so their target. President for Songwa people dem, whether e dey so their target, dem don at last achieve am so for talk about this ndongame wey take side so go on for that side for Cassian Hotel for Bonaberi. Because at this point, this juncture, we no dey still talk about cloth, but you yourself, you don take part and you see we don dey talk about cement, which means we don already pass the level of cloth and now we dey na the level of cement. And you never ever talk about cement when you never already go in for cloth. So dem don already believe say with wetin wey you don see and the series of chairpersons wey we get at this occasion, and wetin wey dey go on right now, all the preparation, everything with my executive body, the tactics wey we don put am in place, we dey succeed. And I think by the end of the day, we will make our people will take a different step as our fon don talk. And Songwa being a star village, always be star village wherever we be. So I think, as I stand here in double capacity, be the Songwa community president in Douala by name Ndeka, and I equally be the Ngemba president Douala, wey get to do with 17 villages from Northwest. Na so the ndongame take side so happen for that side. But anyhow e dey, country people, with all the sad news dem, we come back into wetin dey happen for inside country. Tori dey long, but time dey short. Donado, e don say, Donald don prepare we say na after e dey be na church service, some pastor dem try for see say dey so dem dey say dem say dem no ever dance with father dem, but dem dey dance. No be na only for go dance for nightclub, say even for church dem dey chakara tori. No be na only Pentecostal churches dem with Full Gospel dem wey dem dey take side so dance for inside, say even dem say dem fit enjoy better better dance. Make we take the dance before we wan come conclude. No overlaugh, oh boy. Pastor no fit dance, father no fit dance. No talk say father be dey dance, music dey go left, e dey go right. E try na yi own. You fit dance your own too so? E need courage. Anyhow e dey, countryman, na the small tori that we take side gather am for wuna today that, but we surely come back for newscast for 4 o'clock for take side see this trouble wey dey go on for that side for Jakiri, make we arrange am with even some Ngonde, some Mr. Chi wey dem be kill for that side for Bamenda. So we dey come back with the image dem tomorrow, how we dey see struggle for cook am too for better better way. Thanks to hands wey e make we make get am for that side for Bamenda. So we go bring wuna all that one tomorrow with all the tori dem for better better way. You fit call me Michael, call me Kongosa man. Tomorrow na another day. We go come back with better better tori.